إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Le mwa de Ramadan, dan lakel Quran finn et revele kom enn gidans pou limanite, pou bann dimoun. Selwi ki temwagn le mwa de Ramadan, alor ki li gard roza. Le mwa de Ramadan, bizin dir, devan laport. Li obligatwar lor tou bann personn adilt, om e dam, pou li gard sa roza la par obligasion. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Selwi ki temwagn, ki vedir li finn viv pandan le mwa de Ramadan, obligatwarman ki li respekte pou obzerv le zenn, roza Ramadan. Egzanpsion fet, biensir, pou bann madam ki dan zot peryod. Alor, pou zot, zot pena pou gard roza pandan zot peryod, me ranplase apre zot, vedir ki zot finn vinn prop, apre le mwa de Ramadan. Fleksibilite osi pou bann dimoun ki an vwayaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ليس البر الصوم في السفر. Li pa ena nanye de bien ki enn dimoun li gard roza pandan vwayaz, ki vedir bann vwayaz ki long, bann vwayaz ki ena difikilte, bann vwayaz ki ena boukou taklif. E osi bann zenn, bann zanfan. Alor, nou bizin klasifie bann zanfan an de kategori, bann zanfan ki pankor atenn laz piberte e bann zanfan ki finn atenn laz piberte. Dan nou konsiderasion, enn zenn ki ena 10 an, 11 an, li enn zanfan, biensir. Me an islam, li pa enn kestion zanfan, li enn kestion boulough, atenn laz de la piberte. Le moman ki enn zenn fi, enn zenn tifi, oubien enn zenn garson ki finn atenn laz piberte, malgre ki dan nou definision li ankor enn zanfan, roza obligatwar lor li. Parski azordi, ena bann zenn fi a laz de 10 an, zot finn atenn laz piberte. Ki vedir, zot finn gagn manstriasion. E osi bann zenn garson, 11 an, 10 an, 11 an, 12 an, alor zot finn vinn baligh. Roza Ramadan obligatwar lor zot toulezour pandan enn mwa. Alor donk, bann paran bizin pran zot responsabilite kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, كلكم راع, nou tou bann berze, وكلكم مسؤول عن رعيته, e tou berze, zot tou zot responsab de zot troupo. Ki vedir, Enn papa, li responsab devan Allah konsernan so lakaz. Kisannla sipoze gard siyam e kisannla pa pe garde, kifer li pa pe garde, li pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa selman enn kestion ke zanfan la bizin gard roza si li finn atenn laz piberte, ke lepouz, madam la bizin gard roza parski li enn adilt e li pa dan so period, me osi selwi ki sef de lafami, li ena pou al reponn kot Allah, eski li finn pran kont sa, li finn respekte, li finn fer respekte lemwa de Ramadan oubien non. Ki vedir, alor donk, frer an Islam, nou tou bizin prepar nou pou nou gard siyam Ramadan. Siyam Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Selwi ki temwagn lemwa de Ramadan, ki li gard roza. Alor, definitivman, kouma nou dir plizier fwa, diverzans, se pa dan Lislam ki ena diverzans. Se pa Koran ki amenn diverzans. Se pa hadith ki amenn diverzans. Parski nou pe rant an kontradiksion avek sa ki Allah finn dir. Koran amenn linite. Hadith amenn linite. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, "وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا." Dan obeir Allah, dan obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pa dispite, pa diverze. Ki vedir dan lobeisans Allah, pena diverzans. Dan lobeisans Koran, pena diverzans. Dan swiv Koran, pena diverzans. Dan swiv hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena diverzans. Se pou sa ki Allah dir, ou anvi linite, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tini ferm avek lakord Allah, zot tou, lakord Allah se Koran. "ولا تفرقوا", e pa diverze. Savedir Koran, se enn solision kont divizion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "ومن يعش منكم بعدي", selwi ki viv apre mwa, "فسيرى اختلافا كثيرا", li pou trouv boukou de diverzans. Alor, kouma nou fer pou nou sorti dan diverzans, pou nou arete diverze? "فعليكم بسنتي." Tini ferm avek mo lansegnman. Savedir, linite trouv dan swiv Allah, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apart parol Allah, apart parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena garanti. Pou set rezon ki nou pe konfirm sa ki Allah finn dir. Linite trouv dan Koran, trouv dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki vedir Islam pa amenn divizion. Me malerezman, kifer ena tou sa divizion parmi nou, se linterpretasion Koran. Sak dimoun interpret li dan so fason. Sak dimoun interpret hadith dan so fason. Savedir, se interpretasion dimoun, lespri dimoun, konpreansion dimoun ki amenn diverzans ant bann dimoun. Sannla so lopinion, sannla fason li'nn konpran, sannla fason li'nn konpran. Nou pa pou rant dan sa size la, me touzour nou fer resortir, enn dimoun ki pa mem konn arab, li pa mem konn arab, li pa mem konn bann kiksoz ki, kouma nou dir, si enn dimoun dir mwa ou konn matematik, ou bizin konn plis, retire, miltipliye. Si ou pa konn plis, miltipliye, retire, kouma ou kapav dir mwa ou konn matematik? Si enn dimoun napa konn pronons Ibn Kathir, li pe vinn donn enn fatwa lor Ramadan, li dir Ibn Khatir, Ibn Khatir, Ibn Khatir. Alor, ou konpran ke diverzans, se pa Koran, se pa hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me se bann dimoun ki interpret Islam dapre zot lespri, dapre zot konpreansion ki limite. Azordi, frer an Islam, nou dan enn lepok kot la, nou pa dan enn leta islamik, kot normalman, dapre sharia, kouma Allah dir dan Koran, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e answit, obeir selwi ki ena lotorite. Isi pe koz konsernan leta islamik. Nou pa dan leta islamik, le problem de divizion, lopinion, bann pozision priz par X, Y, Z, li plis ankor. Savedir li pli konsekan, pli boukou divizion ankor. Alor, nou dan enn sitiasion parey, sakenn koz larelizion, sakenn donn so lopinion, sakenn explik dan so fason. Alor donk, nou trouv nou dan enn sitiasion kot la nou pa kapav, dan lot sans osi, fer diktatir. Ki vedir mo rod inpoz saki mo'nn konpran lor ou, oubien ou rod inpoz saki ou'nn konpran lor nou. Nou gard li, vedir, dan enn sitiasion kot la nou pena swa, sakenn pe viv e Allah pou ziz nou. Pa vedir se enn permisibilite pou sakenn ena enn fason konpran, non. Par mank de sa lotorite ki pou inpoz enn pozision, nou tou pe fer saki nou pe anvi, konpran saki nou pe anvi, koz saki nou anvi, invant saki nou anvi, fer mansonz lor Allah ek lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan nou anvi. Alor nou dan enn sitiasion parey. Alor pou set rezon, frer an Islam e ser an Islam, li inportan azordi ki nou exprim nou, vedir nou pozision par rapor a lemwa de Ramadan. Enn dimoun, azordi ou trouv enn kiksoz, demin ou trouv enn kiksoz ki meyer. Ki ou fer? Ou retourn ver sa ki meyer. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Kan ou pa ti kone, ou'nn kone, ou aksepte, e sa se tarbiyat ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn mizilman. Kan ou pa ti kone, ou pa ti kone, kan ou trouv laverite, ou aksepte. Alor donk, lopinion konsernan lalinn, e nou tou, nou ena tou drwa pou nou kone, me selman ou pran ou responsabilite. Personn pa gagn drwa inpoz lor personn. Ou anvi gard roza, ou drwa, ou pa anvi garde, ou pou al rann ou kont kot Allah. Ou anvi fer dapre sa fason la, ou anvi fer souhour kan soley leve, be fer li ler dezene osi, kot problem? Fer souhour ler dezene, ou problem ar ou, ou pou al rann kont kot Allah. Ou anvi fer iftar ler tahajjud, fer bay. Pa enn problem. Sakenn lib, parski nou pena enn lotorite lor nou. Me selman, li bon ki nou dir, be, ki Allah finn dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Le problem avek lalinn, eski nou swiv lalinn lokal oubien lalinn internasional? Nou pa la pou kritik enn lotorite ki, vedir, otoproklame dan Moris, vedir, ena enn instans ki dan labsans, tou dimoun ti indiferan, linstans la inn pran so responsabilite, ki Allah rekonpans zot. Nou pa la pou dir li bon, li pa bon, e ni nou pou la pou kritik selwi ki pe swiv dan enn fason internasional oubien dan lot fason internasional, parski ena trwa form internasional. Me nou la pou expoz devan zot sertenn, nou pou klarifie sertenn bann kiksoz devan zot. La ou gete ou, ki ou pou al rakonte kot Allah. وما علينا إلا البلاغ. Se sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn et ansegne par Allah. لست عليهم بمسيطر. To pena lotorite lor li, lor personn. Si ti ena enn lotorite islamik, nou ti kapav inpoz enn lopinion oubien enn fason, me nou pa kapav. Me li bon ke ou gagn sertenn eklersisman, parski ena boukou dimoun dan enn konfizion. Nimero 1, frer an Islam, nou dir ke nou ena trwa interpretasion lalinn internasional. Ladan enn, li inpratikab. Deziem, li enn mansonz, li enn foste, li enn nouvote. E trwaziem, li konform a Lakoran, o Koran e Lasunna, sallallahu alayhi wa sallam. Lalinn internasional, kouma nou kone, later, vedir, li diviz an 24 time zone. Savedir, ena plizier plas, dapre, vedir plizier ler. Moris, so ler, GMT plis 4. O pli devan, li plis 3. Pli devan, li plis 2. E ale. Avan, savedir kan ou la, ou 4 er, dan Malezi, li 5 erdtan plis. Dan Zapon, li 10 erdtan plis. Lot kote, li 10 erdtan mwins. Savedir ena dekalaz dorer atraver lemond, depandan ou pozision dan, vedir, lor later. Alor, definitivman, sa sinn definision oubien sa, vedir sa swa ki non, ninport kot sa trouv lalinn, nou pou fer tarawi. Li inpratikab dan le sans ke si la ou finn trouv lalinn 5 er, be dan Malezi, li ankor, vedir zohar. Kouma li pou fer? Ou pou gard roza demin, be kouma li fer li? Savedir, oubien dan Lamerik, kouma li fer? Oubien dan Kanada, kouma li fer? Oubien dan Ostrali, kouma li fer? Savedir, ou pa pou kapav aziste lor lanwit lezour. Ou pa pou kapav fer enn standard, tou dimoun la pe gard roza ler sehri, parski pou ou ler sehri, pou li ler dine. Ou pa pou kapav inpoz tou nou fer iftar la, parski pou li la, ler manze, ler souhour. Alor donk, sa form de lalinn internasional, li pa pratik, parski Lislam, la zirispridans, se konpreansion. Fiqh vedir fahm, vedir konpran. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou bann informasion, me selman inn montre nou pou bizin konpran kouma aplik sa informasion. Nou bizin konpran. Alor, pou set rezon ki ou trouv, ena boukou bann lalwa ki, dan sertenn ka, li pa aplikab. Dan sertenn sirkonstans, li pa aplikab. Pou sertenn dimoun, li pa aplikab. Ranpli bann lexanp ki la, se pa le moman. Enn lalwa, li aplikab an zeneral, me eksepsion fet pou sertenn dimoun, eksepsion fet dan sertenn ka, eksepsion fet dan sertenn sirkonstans. Alor, koumsa mem, nou dir ke sa form lalinn internasional, ki si Kanada trouv lalinn, mo bizin garde, si Zapon trouv lalinn, mo bizin aksepte pou viv lor kalandriye Zapon oubien Kanada, sa li pa pratik, li pa aplikab. Se pou set rezon ke Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, e ainsi ke Imam Malik rahmatullahi alayhima, zot dir ke lalinn aplikab lor bann rezion, lor bann rezion ki kapav aplikab. Savedir, osi lontan ki li, le dekalaz orer li pa konsekan, lalinn aplikab lor tou sa parti landrwa. Kisannla dir sa? Mwa ki dir sa? Non. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, li dir sa dan Fathul Qadir, e Imam Ahmad, li dir sa dan so liv Al-Insaf. Savedir ke lopinion swiv lalinn, vedir internasional, premierman, nou bizin konpran se kwa lalinn internasional. Kan nou pou get le kat mazhab, Imam Abu Hanifa, li dir gagn drwa swiv lalinn internasional. Me ki vedir internasional pou li? Se dan tou bann landrwa ke li rezonab, nou kapav, vedir, zer sa ler la ansam. Savedir, pa pou ena bel dekalaz, 1 er-d-tan, 2 er-d-tan, 2 er-d-tan, 3 er-d-tan, li pa sanz, vedir, li pa pou dekal dan enn fason de parle, ni ler souhour e ni ler iftar dan sa bann landrwa la. Alor, sa se lopinion de Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, enn lopinion de Imam Ahmad e enn lopinion, e lopinion predominan de mazhab Maliki. Nou ena lopinion de Imam Shafi'i, li lalinn lokal. Lalinn lokal, kan trouv lokal, bizin garde, sakenn bizin dan so pei, li gard so lalinn. Alor donk, deziem interpretasion ki napa existe, e kisannla inn invant sa, bann dimoun ki pena konesans, swiv Larabi. Pa existe ni dan Koran, ni dan Hadis, ni pena enn imam, pena enn savan ki, vedir, inn donn sa fatwa la, ni siporte par parol savan, ni ena Koran, ni ena Hadis, bann dimoun ki, kan Larabi trouv lalinn, li gard roza dan Moris. Napa existe sa. Napa existe enn, vedir enn version lalinn internasional dan sa fason la. Savedir, bann frer, n'existe pa, pa ekoute, se ou swa, ou gagn drwa swiv. Se pa zis nou pe met sa devan ou, me selman ou kone, nou dir ou pena Koran, Hadis la ou ena. Eski Koran inn dir swiv Larabi? Eski ena Hadis inn dir swiv Larabi? Eski ena parol kat imam inn dir swiv Larabi? Ena parol bann gran savan alepok inn dir? Pa existe. Aster ou gete ou. Nou ena enn trwaziem lalinn internasional, kouma nou fek dir, se bann time zone ki koste. Moris, La Réunion, Rodrig, Madagaskar, Sidafrik, dan sa laps de 3 er-d-tan. Alor donk, sa lalinn internasional, lalinn li aplikab. Sa se lopinion de Imam Abu Hanifa, Imam Malik e enn lopinion de Imam Ahmad, rahmatullahi alayhim ajma'in. Alor, deziem kiksoz ki nou ti pou voudre, vedir, eklersi bann konfizion ladan. Se ke, frer an Islam, kouma nou dir, nou pena problem avek linstans, me selman li bon ki ou konpran sertenn kiksoz. Nou ena enn hadis, avan nou koz hadis, mazhab Hanafi e mazhab bann Maturidi, ekoute bien. Le problème de la lune, li pa selman zirispridans, me li osi ena linflians akida lor vizibilite lalinn. Petet li ase teknik, me selman nou pou sey explik li dan enn fason, vedir, sinp. Normalman, dan bann Hanafi, e linstans ki finn get lalinn isi, nimero 1, si ou vini, ou enn dimoun, ou fer sink fwa namaz, ou enn dimoun, ou fer tahajjud, ou ena long labarb, ou ena tas namaz, ou met badiou, tou dimoun konn ou korek, ou'nn trouv lalinn, personn pa'nn trouv lalinn. E ou pe koz vre. Dapre mazhab bann Maturidi, bann Ash'ari, pa gagn drwa aksepte ou parol. Pa gagn drwa aksepte. Parski temwagnaz enn dimoun, li rezete dapre zot mazhab. Mem ki kalite meyer dimoun ki ou ete. Mem si ti enn sahabi ti la, li vini, li dir, "Mo'nn trouv lalinn," li rezete, parski pou zot, zis pou ki sertenn ki ena konesans konpran, samem ki apel dan akida khabar ahad. Savedir, lasours, si li enn, li doute, dapre zot version. Savedir, konpran bien ki sa linstans la, li pa pou aksepte temwagnaz, enn sel temwagnaz. Ase deziem problem lor mazhab Hanafi. Pa dir problem. Pou nou, ena enn problem, pou zot, selwi ki swiv mazhab Hanafi, pena okenn problem ladan. Me selman li bon ki ou kone kot sa ou pe bouze ou. Si lesiel li kler, dapre mazhab Hanafi, si lesiel kler, pena niaz, sink dimoun vinn dir inn trouv lalinn. Eski aksepte? Non, pa aksepte. Kan lesiel kler, bizin ena par douzenn, 20, 25. Si ena zis enn, de, trwa, sink, sis, napa aksepte. Akoz sa ki boukou dimoun dir, "Inn koz manti, zot inn fer trik, zot pe fer tel zafer." Non, pena nanye de sa kiksoz la. Dan zot mazhab, zot pa aksepte kan lesiel kler, kouma se fetil ki enn sel, de, trwa, sink dimoun trouve? Bizin tou dimoun inn trouve. Sa se zot lopinion. Savedir, bann ki swiv lalinn lokal, zot bizin konpran sa bien. Ki si ou'nn trouv lalinn ou tousel, kan ou pou ale, zot pa pou aksepte. Oubien si lesiel kler, de dimoun dan lesid, de dimoun dan lenor, de dimoun dan lwes, ena sis, set dimoun inn vini, pa pou aksepte. Parski dapre mazhab Hanafi, pa gagn drwa aksepte. Li bizin khabar mustafid, vedir fodre, dan lesiel kler, enn nomb, vedir akseptab, konsekan, ki vini par troupo, dir nou'nn trouv lalinn, li akseptab. Savedir, pa trouv li drol ki demin, kan de dimoun inn trouv lalinn, pou rezete. Si lesiel kler. Oubien si lesiel, vedir, si de dimoun, enn dimoun pou rezete. Oubien, si enn group dimoun vini lesiel kler pou rezete, savedir ou'nn konpran kifer zot rezet ou temwagnaz, malgre ki ou enn bon dimoun, ou kapav enn imam, ou kapav ena labarb, parski sa se enn masla ki baz lor akida, ki baz lor fiqh. Me nou, nou pozision, frer an Islam, toultan nou dir, swiv Koran ek Hadis. An respektan, an rekonesan qadar de bann oulama, rahimahullah, Allah fer raham lor tou sa bann oulama, Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, e lezot bann imam. Me sa bann imam la ki'nn dir, zot finn dir, "Kullun yu'khadh min qawlihi wa yurad." Imam Malik, rahmatullahi alayh, li dir, tou dimoun, nou pran zot parol, oubien nou rezet zot parol. Nou pran zot parol si zot parol konform a Koran ek Sunna, oubien nou rezet zot parol si zot parol kontredir Koran ek Sunna. Imam Abu Hanifa, li dir, "Wayhaka ya Aba Yusuf." Mo warn twa, o Abu Yusuf. "Innama ana basharun ukhti wa usib." Mo enn insan, mo kapav koz enn kiksoz ki konform, mo kapav fer erer. Si to trouv mo parol kontredir Koran ek Sunna, pran mo parol, bat, zet li an miray. Zet mo parol an miray, swiv parol Allah, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Eski kan enn dimoun vinn temwagn enn temwagnaz, eski nou dir li, non, enn pa ase, nou bizin 10, nou bizin 20? Hadis otantik ki raporte par Abu Daoud. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu dir, "Tara an-nasul hilal." Bann dimoun ti pe rod lalinn, zot pa pe trouve. "Fa ra'aytu, fa akhbartu an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam anni ra'aytuhu." Alor, mo'nn al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn al kote, pa nou, mo'nn al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou dir li ki mo finn trouv lalinn. Fa amara bi siyamihi. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn dimoun pou gard roza, bazan lor kwa? Lor temwagnaz enn sel dimoun. Ena de hadis koumsa. Enn hadis ki raporte par Ibn Umar limem, so prop lexperyans. Ena enn lot hadis, enn bedwin finn vini dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn trouv lalinn." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Atashhadu anni Rasoulullah?" To temwagne ki mo Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li dir, "Wi." Li dir, "Be, donn lord pou gard roza." Savedir, ou ena lopinion Imam Abu Hanifa ki sa linstans la aplikab, ou ena Koran ek hadis, ou fer ou swa. Mo pa la pou, vedir, pou vini pou dir ou swiv sa, swiv sa, parski ou ki pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena enn trwaziem argiman ki sertin bann dimoun dir, be pe fer divizion. Pe fer divizion. Alor, eski vreman pe fer divizion kan enn lekip pe get lalinn lokal, mizilman enn parti pe fer lalinn lokal e enn parti pe fer internasional? Eski ena divizion? Be, kestion ki se poz, be kan sa oummat la ti ini, hein? Kan nou ti ini, hein? Pou ki nou dir nou pe fer divizion? Sa oummat la deza kase an mil e enn morso. Ki divizion nou fer ladan? Ou deza ena diverzans dan fason fer swalat. Deza ena diverzans, sa ena ador dimoun mor, lot la dir shirk. Deza ena diverzans, lot la fer bida, lot la dir non, sa pa gagn drwa, lot la dir non, bizin swiv sunna. Deza ena diverzans lor orer swalat, ou ler swalat dan ou portab, lot la diverzans, pa parey. Deza ena diverzans lor fason madam bizin abiye, lot la dir obligatwar kouver figir, kouver lipie, lot la dir non, gagn drwa, Hanafi dir gagn drwa, sevi gagn drwa paret. Be zame ti enn problem. Pena okenn problem, toultan nou diverze. Dan tou kiksoz nou pe diverze. Dan nomb takbir, dan swalat Eid nou diverze. Dan swalat janaza nou diverze. Ena fer Fatiha, ena pa fer Fatiha. Be ki fer zis, kan ariv lalinn, nou met sa kestion diverzans? Fode pa nou fer sa. Savedir, li pa enn argiman ki solid pou dir bann ki pe swiv internasional, alor donk, li vedir zot pe fer divizion, parski divizion la, ou swiv internasional, ou pa swiv internasional, divizion ranpli dan parmi bann mizilman. Aster nou get hadis Kouraib, ki raporte par Kouraib. Kouraib ti enn tabi'i, li sort Lasiri, hadis Kouraib ki raporte par Muslim dan so liv Sahih. Hadis Kouraib, li vinn depi, vedir Lasiri, li finn vini. Kan li finn vinn dan Madina, li finn trouv bann la ankor pe gard roza. Dapre so kalkil, inn fini ariv 30. Dapre so kalkil, inn fini ariv 30. Me le problem, eski, kifer, be, Abdullah bin Abbas e bann mizilman pe kontign gard roza? Alor li dir zot, be Lasiri inn fini trouve, inn fini fer Eid. Alor Abdullah bin Abbas dir non, be nou, nou pou kontign garde, parski se de set fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Be biensir, lalinn internasional, nou bizin kontign get lalinn. Nou pa pran enn parol alaveglet. Eski bann inn trouve, pa'nn trouve? Bizin trouve. Savedir lalinn internasional pou get, pou koumanse, bizin trouv lalinn, e pou termine osi, bizin trouv lalinn. Ibn Abbas pa kapav fer kas roza tank li pa'nn trouv lalinn. Parski ant li avek Lasiri, ena tro boukou distans pou kapav al konfirme eski zordi inn trouv lalinn, pa'nn trouv lalinn. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Abdullah bin Abbas dir, koumsa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou? Finn ansegn nou, "As-sawmu yawma yasumun nas." Roza, se kan tou dimoun gard roza. Tou dimoun la ki ete sa, Morisien, Madaniya, bann dimoun dan Madina, bann dimoun dan Makka. "الصوم يوم يصوم الناس، والفطر يوم يفطر الناس." Dimoun la ki ete se oummat. Oummat la, li pa zis dan Moris sa. Nou, oummat, se tousala, se oummat. Kan dimoun gard roza, nou tou gard roza. Savedir, dan hadis Kouraib, li pena enn kiksoz kler ki dir ou, non, ou bizin, dayer, pena okenn savan ki finn dir ki hadis Kouraib pe dir nou pa gagn drwa swiv lalinn internasional. Zis ki Abdullah bin Abbas pe montre nou ke nou bizin konfirme, eski nou trouv lalinn oubien non, li pa kapav konfirme. Nou bizin roul lor sa hadis, fode nou trouv lalinn pou nou kapav konfirme. Alor donk, frer an Islam, vwala an rezime le problem de lalinn. Aster nou ena sertin bann rezonnman ki les ou a reflesir. Dan Moris, nou pa pou konpran li, nou pe viv dan Lafrik. Alor, mo pei, so frontier la, ek sa miray la, mo avoy enn lipie, mo rant dan lot pei. Me si lot pei la pe gard roza, mwa ki mo fer mwa? Ant mwa ek mo vwazin, ena enn pa, mo fer, mo sot lalinn frontier, mo poz mo lipie laba, mo vinn dan Mexik. Mo poz mo lipie isi, mo vinn dan Lamerik. Me si dan Mexik inn trouv lalinn, mo vwazin la pe gard roza li, mwa mo la, eski aplikab lor mwa, pa aplikab lor mwa? Kot nou al tire lalinn, li bizin zis dan sa boundary ki Angle inn invante la? Kot nou al tir sa nou? Kot nou al tir sa ki, sa boundary ki, frontier ki Angle inn invante la, eski lor la ki nou pe dir non, Mexik, ant mwa ek twa ena 1 met distans, twa, roza obligatwar lor twa, mwa, mo Amerikin, roza pa obligatwar lor mwa? Kot lalinn trouve? Si nou trouv lalinn, nou trouv lalinn. Dayer, ant nou avek La Réunion, nou ena 226 kilomet. Si nou trouv lalinn, mo debout lor lemond, mo trouv La Réunion. Me kifer kan li trouv lalinn laba, mo pa gard roza mwa? Ki fer nou reflesi, frer an Islam. Alor donk, sakenn fer so swa. Sa se zis enn explikasion bien bref. Dayer, nou fer enn ti resers lor la, dan 35 paz, nou avoy sa bann da'i, pou zot kapav reflesi. Ni nou dir sa bon, sa pa bon. Nou zis met bann argiman. Alor, bann dimoun ki ena enn degre an Islam, zot kapav kontakte mwa, mo avoy zot enn dokiman. Se pa dokiman pou fer deba sa, se dokiman zis pou get bann argiman, analiz li. Lerla, inshallah, sakenn zot pran zot responsabilite. Savedir nou, frer an Islam, dan Beit Nour, sa ki desizion ki imam inn pran, ki komite inn, vedir inn segonde, se ke, inshallah, nou pou fer Ramadan bazan lor lalinn internasional dan sa linterpretasion ki nou finn dir la, dan lamezir di posib. Savedir, si arive dan nou bann vwazin finn trouv lalinn, alor li pou aplikab lor nou, inshallah. Alor nou fer dwa ki, inshallah, petet posibleman azordi se premie tarawi, si trouv lalinn internasional, sinon demin, Allahu a'lam. Alor donk, selwi ki pou dispoze swiv lalinn internasional e Eid internasional, zot kapav, vedir, pran zot dispozision, inshallah. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, zis rezime pou 1 minit lor sa size ki nou finn dir la. A okenn moman nou pe dir ki bann Juma Mosque e tou bann instans ki pe aksepte get lalinn, ki vedir zot dan erer, nou pa pe dir sa. Tansion zot mal interpret sa. Zot lopinion e enn lot lopinion ou tande. Sakenn ena so lopinion. Ou anvi swiv sa, ou pou al rann ou kont kot Allah, ou anvi swiv sa, ou pou al rann ou kont kot Allah. Savedir, nou pa pe dir sa pa bon, sa shirk, sa legarman, me nou fer, vedir, nou demontre nou, nou lopinion, bazan lor Koran e Sunna, lor parol de bann oulama. Kat imam, ladan de edmi. De dimoun, Imam Abu Hanifa, Imam Malik e enn lopinion de Imam Ahmad, finn dir ki ninport ki landrwa, ninport ki pei dan leparaz trouv lalinn, li aplikab lor tou sa pei la. Savedir, li pa enn kiksoz ki nouvo sa, hein? Savedir, inshallah, sakenn pran zot responsabilite. Me pou nou terminn sa deziem khoutba la, zis enn apel ki nou ti pou fer, frer an Islam, parski nou pe fer enn gran konstriksion, e sa konstriksion la, li pa propriete personn, se pou Allah, parski zordi nou la, demin nou pa pou la. Nou pe fer enn kiksoz dan enn fason ki pa selman vedir enn ti zafer, nou pe fer enn gro proze vedir enn gro sant islamik, kouma nou dir, pou ena plizier aktivite ladan, me nou pa gagn bann larzan depi deor. Nou pa gagn okenn finans depi deor, e petet, vedir, desizion ki nou finn pran, nou pa pou rod, vedir, pran larzan osi depi deor pou demin pena santaz, fer sa, pa fer sa, pa gagn drwa kritik gouvernman, parski si to kritik gouvernman, lanbasad isi pou anbarase. Parski to anplwaye depi Larabi, parski kan to pou kritik gouvernman, lanbasad pou soz, me savedir nou dir gard to larzan avek tou to bann zafer, e nou pa al Larabi akoz sa, parski nou per, tansion ariv nou problem. Bon, savedir, nou, nou pe dir ke ziska ler, alhamdulillah, li an bonn vwa konstriksion la, me selman nou pe depann lor, alhamdulillah, zenerozite nou bann frer e nou bann ser. Nou demann zot, sirtou lemwa de Ramadan, nou ena boukou aktivite ki nou fer, piblikasion bann liv islamik ki inportan, e osi formasion bann profeser, formasion bann zelev, e inshallah nou pe fer enn gran masjid, e osi bann gran proze. E demin, inshallah, fer dua ki ou pa pou bizin al deor pou al gagn ou degre an islam. Ou pa bizin, ou anvi ou zanfan gagn BA an lang arab, oubien dan sharia, inshallah, ou zanfan kapav asiz devan ou prop lizie pou zot kapav fer li. Me selman nou bizin kapav o pli vit fer sa konstriksion la termine. Alor donk, nou pe fer enn apel a tou bann frer, zenerozite, vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans zot, bann frer, bann ser, ki la e osi ki lor internet, ki dan Moris, e osi, alhamdulillah, nou bien okouran ki ena boukou dan Langleter pe swiv live, dan Lafrans, dan Kanada. Alor, pa ezite, nou kont li deza kler, lor, vedir lor Facebook, inshallah, ed nou, swa ou transfer lor kont direk, swa ou vinn dan biro, ou fer ou kontribision, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou tou, e ki sa, inshallah, vinn enn benediksion pou sa ummat la, pou nou tou, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.